Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 13 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde ziín Bangladecór mazé ARSAr lidaroré eri dibolla demonstration goijjé dé híinot dá Bormar bútore ódde crime híinot UN Security Council or torfóttun fáisala goríbolla dá Mog bagittún mone hoódde héndilla Rohingya koumoré zulúm gorédde híinot Rohingyar organization ókkolor torfóttun Mog bagiré juab diyé ar kessú Rohingya koumor hálotor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki 12 taríkor mazé goto hailla duniyai thíyar mazé ódde musolman muslim umma ziín asé itarar uore zulúm ottasari ókkol ódde iínoré rukíbolla dá sára duniyar musolman ókkol ettefak óibolla ar zulúm ódde híinoré norukédde óide gile jahador mazé toiyar óibo buli hoiyóre Bangladecór ziín niki pablik ókkol asé, hás gorí musolman báiyain ókkol asé, itarar torfóttun Dhaka agagura endilla goto 2 din ageyó Folostinolla buliyóre uggúa demonstration goijjé, héçe fúañti fúañti sur goríyóre ARSAlla yó yar age goijjíl de asé. Kintu goto hailla 12 taríkka zibá niki goijjé, híba mazé kessú Dhakar mazé university student ókkol, ar endilla kessú moloi ókkol, ar kessú endilla Bangladeshi pablik báiyain de bec adiyaiye ARSAr bouta loiyóre demonstration goijjé, ar ziín niki demonstration goijjé itarar tinnán foijjonto bouta loiyóre demonstration goijjé. Ekkán ziín niki Kacmiror mazé musolman báiyaindor uore zulúm gorédde iínor babote, dusára nomboror mazé Arkanor mazé Rohingya ókkolor uore zulúm ódde híin, tesára nomboror mazé Folostinor mazé Folostini ókkolor uore zulúm ódde iínor babote tará demonstration goijjé. Ar hítara Folostinor bouta, baade ziín niki Kacmiri asé itarar bouta, baade Rohingyar Arkan Rohingya Salvation Armyr boutaré loiyóre endilla pablikor muntu hókumotoré dorhás gorédde yiánoré dahá zar. Ar zibá niki ARSAr chief Abu Ammar Jununiré Bangladecór hókumote dóri felaiyé dé híanolla tará narazigi zahér goijjé. Ar íba uggúa gorbái, íbaré zoldi eri diya zouk, ar Rohingyar lidaroré eri diyóre taráre sóiyi rasta foijjonto, sóiyi zaga foijjonto foóñse fán Bangladecór hókumotor torfóttun modot gorá zouk. Ar Folostinor mazé ódde crime híinoré rukí nofaredde óide gile añárar musolman báiyain beggín toiyar así, zedún niki duniyai thíyar mazé musolman báiyaindor uore zulúm ottasari ókkol ór iínor mazé añára beggín jahador mazé lami zaiyum bái, añára toiyar así, añáráre biza bair gorí do, eén hoiyóre endilla pablik ókkolor torfóttun hoódde yiánoré yó dahá za. Ar ziín niki pablik ókkol asé, ítara zulúm ottasari ókkol ódde híinor uore tará honókkada nogoillé yó hom az hom abas tulíyore duniyaré tham gorí der. Ar zeén tará zulúm háiye, hítarar ekkán zimmadari duniyaiye mati fare, añára koumolla, añárar uore óiye dé crime híinolla añára kiyá tíyaiyóre larái gorí nofarir, yián ekkán acá foida óigiyoi buli hoiyóre Rohingya ókkole hoór. Zibá niki Hamasor lidar, zibá niki Yahya Sinwar asé, ibáye hoóilde thár asé, Folostini hoóde híine zulúm háiyoré, gom uggúa zulúm hoóiya héng hoóiyoré, bordac goríyoré, nizam mari tágoiya noó, duniyaiye endilla buijjé fálla, kintu noó. Yáni añáráre Israile marat tákok, añára gom fiça hoói ókkol, añára wafes juab no diyum, baade bicí marat dóri gile foót dóriyum, yáto cúkuriya hoiyum, en goríyore tákibo buli thaijje malla no. Añárar lowóto héndilla goromi asé, añárar dilor mare, demakor mare, ar kolobor mare iman asé, iman honóttor mare nizam mari no táke, zulumor hélaf hámaká tíyai aiyé buli hoiyóre Yahya Sinwaror torfóttun hoiyé dé, híinor mare Rohingya koumo hás goríyore duniyai tháredde zulum háiya uggúa bicí koum, itará bicí bála zulum hoóiya ókkol. Itaráre zulum goille tará bicí kúci ó en tháre, kintu no, Rohingya koum yó zulum háile yó wafes juab dibo, Rohingya koumor gar bútore yó lou asé, iman asé, Rohingya koum yó ekdin na ekdin hámaká nizor zomin faibo, nizor azadi faibo, nizor hók kaferottún wafes loibo buli hoi beca diya Rohingyar nojuwan ókkole hoódde yíanor yó dahás. Eha, ziín niki Bormar bútore Rohingya koumor goijjé de goijjé, itaráttun dimokiresi hári loi de yíanolla buli yóre, tará wafes military re larái gorer de cúru de tók goijjé, military council e arbar counter attack goronor zoriya dectí ammare beca beci fozzat ókkol ór baade ottún strike ókkol gorer de yíanolla buli yóre, ar fúañti fúañti Bormar bútore uggúa búsal zaiyóre endilla manúic ókkol beca beci duk fadde yíanolla buli yóre, Bormar mare ziín niki búsalor zoriya nuksan óiye de héçe, aró military council or torfóttun hámla ókkol gorédde yíanolla buli yóre, UN Security Council or torfóttun mazóttu goliyóre ekkada faisalanama gorónnan zoruri buli hoiyóre Bormalla hás nomainda hísabe mokoror goijjé de Tom Andrews or torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki búsalor mare nuksan óiye de hítarar héçe modot ókkol foóñsaibo di, zentará niki modot gorédde, basaibar ham ókkol gorédde, híinore goittí muckil ói zargói. Military council e endilla laráire tíya goráibo buli hoiyóre elan goillé yó, yar age goijjé de héttun aró dhabol goríyore hámla ókkol gorér, ar iínore joldittú joldi hámaká tíya gorá foribó, zentarár éçe modotor zorurot asé, éçe zorurot foóñsi no fare de yíanolla hálot ókkol beca beci hóraf ói zargói de yíanolla buli yóre Bormar pablik ore saiyóre Security Council or torfóttun endilla military council ore ekkada action luwa foribó, ar military council or da ziín niki átiyar dóijje de atthaya camp party ókkol asé, itarar dormiyani mare uggúa razinama gorónnan zoruri, ar ziín niki búsalor zoriya duk faiyé, nuksani óiye, iín ammare rahám gorór buli hoi UN Security Council or torfóttun hoiyé de hían ammare aró héndilla sóiyi rastar uore ham gorónnan beca beci zoruri. Military council e insánor hókor hélaf ham ókkol, berahámoti ham ókkol goijjé de iínor uore sóiyi sáza donnan zoruri. Ar UN or agency ziín niki asé, itará ar zedún niki UN state member ókkol asé, ar zedún niki hána finar modot gorédde endilla NGO ókkol asé de, itará yó NUG re support goró, Thaiyenda lenne kapuas de itarare support goró, baade Bormar bútore de niki civil society organization ókkol, baade tarár loi mili zuliyóre endilla Security Council yó ham goríbolla Tom Andrews or torfóttun dorhas goijjé. Tom Andrews ore Rohingyalla hás goríyore Bormalla mokoror goillé, zendilla Yanghee Lee tará Rohingya koumolla buli sóiyi abas tulito, Tom Andrews ore, ze niki Rohingyar endilla dhoóñr ókkol asé, itará birai felaiyé, yíanolla buliyóre, íte ehón Rohingya koumor babote engorí no mate. Kiyólla hoilé, ze cisán mare mosolla fa, e cisán salon hí moza óibo de, Rohingya ódi mosolla sára salon de hísabe honókkada no. Kiyólla Rohingyar uore se bonza ham goijjé, Bormar bútore ekkán no ekkán dhoilla bodhoilla mamela ódde hísabe, yíanor bazi abas tuli fare, uánor bazi abas tuli fare, tará bendilla thiañ foicá ókkol fade hísabe, hítarar lain híkka firi giyé goi. Tará ziín niki torhari asé, iínore diyé. Ehá, ziín niki endilla duniyati ammare activist edda leader kualadde hítara kemp ammare hás goríyore e rasta ibát, thaim ibá ammare hámoka Arkan ammare larái goríbolla za foribó buli hoiyóre endilla kemp ammare campaign gorér. Ar uggúa Ruáingga zodi Arkan ammare endilla larái goríbolla zadde óite gile Mogor loi, kafer loi larái goríbo de no, ARSA loiyóre larái goríbolla zadde óite gile ekzonore 10,000 thiañ dóre Bangla thiañ dibo buli hoi. Ziín niki leader ókkol asé, ítara endilla deró baade campaign ó gorér buli hoiyóre endilla bútorgua kemor hóborottún zana giyé. Ar yián ammare hás goríyore zen tarar bafma ókkole diyó fuain, ítara hás gorí 10,000 thiañ loiyóre thiañ hín 5 din ammar fúrai zaibó, kintu tuáñr fua fua endilla wafes ai faribó né no faribó yián acá nái. Kiyólla hoilé fuain híine zodi ARSA re maitto zadde óite gile zendilla Mog bagire juab diye héndilla ARSA ye fuain hínoreyó juab dibo. Kiyólla, ossó zodi onorattún sóiyi rasta loi koumor hókolla ham gorá foredde óite gile beggúne mili zuliyóre mocowarar sáte kaferor loi mukabela goró, Musolman báiyain loi át milon nan beca beci zoruri de hísabe onora híyan endilla bútorgua dilor bútottún báfi saiba buli acá gorír. Ar onorare ziín niki ek báiyore ek báiye larái goríbolla ziín activist edda leader ókkole thiañ foicá der, híyanottún onora báfi faribá tará sóiyi né naki golot. Te híyanolla buliyóre onora ziín gorór, híinore koumor muúntu nizor aibó de zati, nizor fuain, hítara ekkán holla mikká goríyore añára no fore fán endilla goríyore goríba. Ar tuáñra zodi koumolla sóiyi goródde óite gile tuáñrar zati baade guccí koumor history mare tákibo, kintu tuáñra zodi goddari koumor loi goródde óite gile koumor goddaror list mare tákibo. Hon list mare tákibolla onorattú mone hoór yián onora nize baze faisala goríba. Ar duk faito gulam boni táito mone hoór de né, naki nizor zomin, nizor górot nize girós kualai tákito mone hoór, yiánoreyó nize baze faisala goríba. Honikka onorare no araibo, nizor zimmadari nize adai goríba buli acá gorí. Ehá, ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun Ruáingga ókkolore ebbar endilla hoó, ebbar indiyum, ebbar engoriyum, ebbar endilla mariyum, endilla gorí goríyore zettót mare Ruáingga koumore sóga gorér, yiánolla buliyóre Ruáinggar uggúa organization Arakan Rohingya Amyotha Pyithu Aphwe, Arakan Rohingya National Party buli hoiyóre asé de, ibár torfóttun ekkán elannama 12 tarík Epril 2025 din niyalaiyé, ar niyalaiyé de héçe, Thuaimia Naingor héçe, yáni hotá iín beggín Thuaimia Naingore hoiyé de buli hoiyóre leikké. Hái tará hoódde, tui Thuaimia Naing, añára Ruáingga koumore kuñir buli buzós niki? Añára kuñir no, kuñir tuáñra. Tuáñrar galottún ziyán mone hoó yían hoór, tuáñrar galottún niyole de hár ekkán hotá nofroti niyole ar zatiyoti than loiyóre héndilla tuáñra hoódde hín dahá za. Tor hotá hoddúr bekanuni, hoddúr nainsafi ola ar zatiyotire thane de héndilla hotá, ar insánor izzot goré de héndilla hotá no, ar insánor dairattún aró baáire giyé goi, en hoiyóre mottún toré sual goittó mone hoór. Tui hondilla lidar, endilla hotá ókkol tui hoódde hín, zen tará zulum hái, jenosaid háiyore honódilla zindigi goríbodde, honódilla ziyata asé de Arkanor maré hodún Ruáingga koum iínoré tui lidarcip goríyore soga goródde hían, tui hondilla lidar, tui honnúa ítararé soga goríti? Ar Gonson hoóde zibá niki lidar hoó híbaye pablik ókkolore milmilat goráibolla héndilla zatiyoti táka foré, kintu fottí ekzonore hefazot gorá foré, Ar demagi loiyóre endilla politely hotábattára hoó foré, kintu tui zendilla niki hotábattára hoór, tottún hárekkada hotá niyolile mottor añárar zatire tui naforot goros, insa goros, tui yíanolla buliyóre lidar ói no faros, tui lidar no óibi, tui lidar no, ar tottún córma foribó tor ham inor zoriya. Tottún córom no lage niki endilla ham ókkol goródde? Tottún endilla demak nái niki, buddí nái niki, ahol nái niki? Tottún izzot gorá hodí yián nái niki? Tui insánor kimot no buzós niki? No buzós de óite gile, tui endilla demak loi, endilla nozoriya loi, endilla hotá ókkol loiyóre koumor muúntu nuwais, aró zodi uggúa insán ódde óite gile, insánor nozoriyar dá, insánor janor, malor, izzotor hefazot goronnán zoruri, ar tottún hé demak yíanor dá nái, tui keéngorí lidar boinnos? Lidaror toftar tui laikká no, tui azadir larái goríbar uggúa fous buli hoór, kintu tui Arkanore hefazot gorí no faror, Arkanore borbad doódde. Ar tui ziín niki Bangladecóttun, Bandarbonottún zedún niki Mog zati ókkol asé, itaráre Bormár mazé lizaiyóre endilla zaga, zomin, baade guru, moóic, híin diyóre endilla taráre rakór, ziín niki ítarar zimmadari yó loór, tor military mazé goliyóre zimmadari adai gorí toré faida gorí dedde hísafe tui ítarar janor malor hefazot gorór. Kintu ziín niki Ruáingga ókkol Arkanor zominor girós ar házar házar bosór age lótiyóre táki aiyér de héndilla udun zatire tui maittiyó no báfor, fara ekkántu arekkánot laittiyó no báfor, mone hoóde íkka gorór baade ítarare honókkada hóko no fa, baade taráre Ruáingga buli hoi nam hoitto no dor, baade tarálla honó insáfo nái. Yíanor mazé tui keéngorí lidar boinnódde? Tui lidar no, tui uggúa koumor goddar, zominor goddar, yíanolla buliyóre tui azadilla buli larái goródde no, tor héndilla poweror ful manúic bonibolla adda, ziín niki criminality dá baade tablet ókkol, tabletor godfather bonibolla tui endilla átiyar doráiyóre maincór powerful uggúa manúic bonibolla kucíc goródde, tui sóiyi lidar no. Eén hoiyóre Arkan Ruáingga Amyoda Pitu Apue ARNP torfóttun hoiyé de yíanor yó zanai. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.